haino hai nukjagai phaikya 47 ambasa ni lukurok panchayat no lugoi eba khe AMC ni bukhukjuk tipra motha yakarma daklai na epiaba bino achutai thangnai AMC o chongmari ingoi batayoi koparai ingoi bukhukjuk seba koroi bo piaba bini achutai no bo yakaroi limani nukjakha 47 ambasa lukurong sungmung 47 ambasani tipra motha eba ke bainani bukhagoda thangoi tong piaba lukurok beraino wanajak borong ganang Chitoranjan emere tongphano lukurong no khawai narugo mayade ungtong no beraino wanama sincha thancha eba ke thancha hinai de tai neta petarok pokoto dawai tai lukurok o bahai birman nukjagoi tong piaba beraino sungmung bukhukjuk seba korbo o bahaino yakaroi thangpaikya thangnai sar eba ke sarono piaba tabuk abono wansungmung o amchai gwnangni emere borong ganang Chitoranjan bo o amchai no piaba naimung saimung eba nukjagya aboni bagui no yakarma de klai na sungjai ngore yakarma karai berai no wanama sincha 47 ambasa tipra motha bainani bukhak thangoin tongo jaya kare naitoni jatini khora